إذا دابا غندوزو لاستيوس نيميرو 5 وغادي نشوفوا ان اكزرسيس اكستري من كونكور ديال 2020 2021 اللي غنشوفوا فيه دوطخ تكنيك كي سون تري امبورطونت في لي سويت. داكور دونك ليكزرسيس تيقول لنا سوا دبليو ان لا سويت ديفيني بار دبليو 0 دونك عطينا دبليو 0 et pour tout n appartenant à n عطينا la relation récurrentielle ما بين wn plus 1 و wn. Donc wn plus 1 égale à wn moins 1 au carré plus 1. Alors, ils nous disent si Wn est convergente, alors la limite d'ILH, on a des réponses. D'accord? Et donc, on a W0 égale à 1 demi, on a la relation récurrentielle, donc Wn plus 1 égale à Wn moins 1 au carré plus 1. Et donc, si on compare هاد l'exercice هذا مع les exercices اللي كنا شفنا في les astuces اللي فاتوا. Donc, quelle est la différence entre l'exercice ou les autres exercices? Donc, là, مزيان كاينه une différence qui est très importante هو ان في هذا l'exercice عطيني واحد l'information اللي ما عطيناش ليا في les autres exercices واللي هي très importante هي la convergence. حيت في les autres exercices كنا كنقلبوا على la convergence كنمشي كندير la monotonie وكنشوف في la suite est-ce qu'il est convergente est-ce qu'il n'est pas convergente. là كانت par exemple croissante كنشوف واش ماجوري باش نقول راه convergente. donc هنا عطيني ديجا بان la suite راه il est convergente. D'accord? Donc la suite WN est convergente. Donc ملي كتكون WN convergente وعندي une relation récurrentielle entre WN plus 1 ou WN ou la UN plus 1 et UN, je pourrais passer à la limite. Ça veut dire que je pourrais utiliser f de L égale à L. Donc cela implique donc f de L égale à L. Donc bien sûr je suppose que f de x هي x moins 1 au carré plus 1. Euh, donc c'est juste pour faire référence à la fonction f. Donc cela implique que, donc là, donc si je passe la limite, fait la relation. Donc L égale L moins 1 au carré plus 1. Et donc je dois résoudre l'équation باش نشوف شحال غيعطيني la limite où je les compare les résultats اللي عندي. Donc c'est très important de comprendre la propriété parce que lorsque une suite est convergente ou عندي une relation récurrentielle, obligatoirement sa limite doit vérifier f de L égale à L. D'accord? Donc je vais essayer de résoudre l'équation. Donc L égale, donc là L carré moins 2L plus 1 plus 1. Donc après, qu'est-ce que j'aurai? Donc j'aurai L carré. Donc هاد L اللي جا لهنايا غيولي هو moins 3L plus 2 égale à 0. Donc après on calcule delta. Donc delta égale donc 9 moins 8. Donc il y a 1. Donc là هنايا qu'est-ce que j'aurai? Donc j'aurai L1 égale alors moins B هي 3 moins 1 sur 2. Donc غتعطيني هي 1 ou L2 sera égal 3 plus 1 sur 2. Donc 3 plus 1, 4 sur 2, هي 2. Donc la résolution de l'équation عطاتني deux limites. عطاتني L1 qui est égal à 1 ou L2 qui est égal à 2. Donc لاحظوا هنايا donc la première réponse خاطئة D خاطئة 1 demi E خاطئة. Donc بقاو ليا deux réponses. Donc la réponse 2 ou la réponse 1. Ou la question qui se pose maintenant, كيفاش غادي نعرف اشنا هو لا ليميت واش 2 ولا 1. داكوغ دونك اللي شفتوا معايا لي زوتر استوس من الاول لا ميثود كون ايتيليزي افون هو اننا كنرسموا المستقيم وكنحاولوا نحطوا عليه لي فالور ديال لا سويت. دونك عندي دبليو 0 هي 1 دومي. دونك هنا عندي 1 دومي. دونك هذه هي دبليو 0 وكنشوف لا مونوتوني. دونك هنا عندي
هنا عندي 2 وتنشوف لا مونوتوني ديال لا سويت. لكن الملاحظ هنايا ملي كنشوفوا l'expression ديال لا سويت سي با évident de savoir la monotonie ديال WN en utilisant هاد l'expression récurrentielle. Donc لاحظوا WN plus 1 égale à WN moins 1 au carré plus 1. Donc ما عنديش شي indice simple ou la direct sur lequel je pourrais me baser كما درنا في les astuces précédentes. D'accord باش نعرف واش WN croissante ولا décroissante. لا عقلتو في les autres astuces soit كنحسبوا UN plus 1 moins plus 1 moins UN كتكون باينه لنا في ليكسبرسيون وكنقارنوها بالزيرو كيف ما قلنا، سوا كنحسبوا يو ان بلس 1 سور يو ان وكنقارنوها بواحد. داكوغ دونك هنايا ما بينش ليا اكزاكتومون اون فاسون فاسيل ولا ديريكت باش نجبد لا مونوتوني دو دبليو ان. دونك في هذه الحاله هذه جو في vous proposer deux méthodes. La première méthode va se baser sur la monotonie. Ou la deuxième méthode va se baser sur une autre technique qui va nous permettre d'extraire ou là, de trouver le terme général de la suite WN. D'accord? Dans la première méthode, هو أنني نمشي نشوف je définis la monotonie ديال WN. D'accord? Ou puisque لاحظوا هنايا l'expression ديال WN il n'est pas évident. Donc, c'est pas évident أنني نمشي نلقى هذاك WN plus 1 moins WN ou la WN plus 1 sur WN. L'expression, il n'est pas aussi facile que ça. Donc, dans ce cas, في هذه الحالة هذه عندي une autre méthode هو أنني نمشي نكالكولي les termes. وفي الكالكول ديال les termes au moins il faut calculer واحد 3 termes ولا 4 termes باش تكونوا sûr. دونك علاش باسكو هي دي سويت اللي كتبدا باغ اكزومبل كتكون يو 0 عندك واحد العدد يو 1 كتطلع باغ اكزومبل وابخي عاد كتبدا تهود ولا كتمشي حتى يو 2 il change de monotonie la suite change de monotonie donc c'est très important انك تكالكولي au moins u 0 u 1 u 2 u 3 au moins. Donc, ce que je vais faire, donc je vais essayer de commencer à calculer les termes. Donc, un DU0 ou le W0, il y a un demi. Donc, W1, غادة تكون هي 1 demi moins 1, هي moins 1 demi au carré, هي 1 quart plus 1, هي 5 sur 4. 5 sur 4, c'est à peu près 1,25. Donc, W2, donc غادة تعطيني alors 5 sur 4 moins 1, donc il y a 5 sur 4 moins 1, donc il y a 5 moins 4, il y a 1 sur 4 au carré, il y a 1 sur 16 plus 1. Donc il y a 17 sur 16. W3, donc 17 sur 16, là, à peu près 1,06. W3, donc je calcule W3, donc il y a 17 sur 16, donc 17 sur 16 moins 1 au carré plus 1. Donc, à l'intérieur, alors 17 moins 16, il y a 1 sur 16 au carré plus 1. D'accord? Donc, on pourra toujours faire le calcul. Donc, maintenant, j'ai calculé les premiers termes de la suite. Donc, on va voir la suite, la tendance de la suite. Donc, là, la suite W0 ديالها هي 1 demi. W1 هي 1,25 donc 1,25 غتجي تقريبا هنايا دونك هنايا W1 W2 هي 1,06 donc هنايا عندي 1,25 donc 1,06 راه غتكون هنايا ما بيناتهم داكوغ دونك تكون هنايا دونك هنا سي W2 دونك لاحظوا بان مشينا من 1 demi وطلعنا حتى ل 1,25 وهودنا ل 1,06 دونك لا سويت هنايا راه هودات من هنا لهنا راه هودات لاحظتوا ولا لا دونك الى شونجي دو مونوتوني دونك هنا كانت الكروا هنا ال ديكروا لاحظتوا ولا لا دونك دابا ملي غنحسبوا دبليو 3 غنقارنوها مع دبليو 2 دونك باش نقارن غابيدمون لاحظوا باللي هنايا دبليو 3
شحال فيها عندي هي 1 sur 16 au carré plus 1 و W2 هي 1 sur 16 plus 1. شكون اللي كبير 1 sur 16 ولا 1 sur 16 au carré؟ بيان سور 1 sur 16 au carré هو الصغير حيت قسمنا على عدد كبير بلس 1 هنا عندي بلس 1. اي دونك W3 لقيناها صغر من W2 W2 صغر من W1. Ça veut dire quoi? Ça veut dire بلي à partir من هاد لو rang 1 d'accord W2 كتكون صغر منها W3 كتكون صغر من W2. Ça veut dire بلي la suite il décroît d'accord il décroît à partir de W1 كتهود فهاد لو sens هذا. Donc la limite ne peut pas être 2 et la limite va être tout simplement كيما شفنا 1. Et la réponse, c'est notre réponse, c'est C. Et dans la deuxième méthode qu'on va voir, باش نلقاو la limite ديالنا on a deux valeurs maintenant qui restent soit 2 soit 1 هو اننا نمشي نقلب على لو terme général ديال W1. Donc je vais réécrire la relation de récurrence اللي عندنا donc 1 WN plus 1 égale alors WN moins 1 au carré plus 1. Ou notre point de départ, ça serait la remarque qui est pertinente هنايا في هذه l'expression هذا. Donc لاحظوا هنايا عندي WN moins 1 وهذا لو 1 الا جبتو لوطرو كوتي غتولي عندي WN plus 1 moins 1. دونك غنحاول نديرها وغتشوفوا. دونك WN plus 1 غندوز 1 لوطرو كوتي غتكون لي هي WN plus 1 moins 1 égale WN moins 1 au carré. D'accord? Donc لاحظوا دابا كيسكو j'ai واحد la suite بلانديس n plus 1 اللي هي WN plus 1 moins 1 ونفس لا سويت هنايا WN moins 1 لاحظتي بلانديس n au carré. دونك لاحظوا بلي لو وضعت UN هي WN moins 1 UN plus 1 اش غادا تكون؟ غتكون هي WN plus 1 moins 1. دونك هاد l'expression هذا je pourrais l'écrire sous la forme ديال UN plus 1 égale UN d'accord au carré. Donc هذه هي la première remarque. ومن هنا من هاد l'expression هذا من هاد l'égalité هذه je pourrais déduire le terme général ديال UN et après le terme général ديال W1. Donc هذه هي l'idée. إذا pour ce faire باش نتوصل le terme général ديال UN لاحظوا هنايا عندي UN plus 1 égale UN au carré. هاد UN هذه كي هي à l'intérieur حتى هي نقدر نكتبها على شكل UN moins 1 au carré. D'accord? Ou après UN moins 1 حتى هي نقدر نكتبها على شكل UN moins 2 0 au carré حتى نوصل ل U0. D'accord? Donc هذه هي l'idée باش نلقى لو تيرم جينيرال ديال UN. دونك لاحظوا هنايا سي جيكري دونك عندي UN ولا نكتبها هنا نيت دونك عندي UN plus 1 كتساوي UN au carré égal دونك UN شنو هي دابخي هاد لا غولاسيون نيت هاد ليغاليتي دونك غتكون هي UN moins 1 au carré. هذا الكاري هذا لو تو au carré. دونك غتعطيني هي UN moins 1 le tout à la puissance, donc 2 fois 2, il y a 2 à la puissance 2, égale, de la même façon, غادي نحاول نكتب UN moins 1 sous la forme ديال UN moins 2 au carré. Donc UN moins 2 au carré, وغنضربوها في 2 à la puissance 2. Donc il y a 2 à la puissance 3. D'accord? Donc égal. Donc غنبقى غادي bien sûr كنقص من هاد l'indice حتى غنوصل ل U0. Donc il y a U0 à la puissance 2 à la puissance quelque chose. هنايا. Ou une façon pour trouver la puissance, la puissance ديال 2, d'accord, c'est de remarquer les termes. Donc لاحظوا هنايا عندي UN moins 1 وهنا عندي la puissance 2. UN moins 2 وهنا عندي la puissance 3. Donc هاد العدد اللي كنقصوا من n كنزيد عليه واحد. لاحظ هنايا نقصت واحد la puissance هي 2. هنا نقص جوج la puissance هي 3.
هنايا في الزيرو شحال نقص، شحال غنقص؟ لاحظ هنايا نقصت واحد، هنا نقص جوج، غنبقى غادي حتى غنقص ان. دونك زيرو هو ان موان ان، دونك نقص ان. دونك لا بويسونس هنايا شحال غادا تكون؟ هي n، هاد لو n اللي نقصتو بلس 1. D'accord? Et de cette façon, j'ai pu avoir un plus un en fonction de n. D'accord? Donc, de la façon, je pourrais écrire maintenant un. Donc, un كتساوي u0. u0 هي w0 moins 1. w0 هي 1 demi. Donc, 1 demi moins 1 هي moins 1 demi à la puissance de à la puissance n à la puissance n. Donc, un plus 1 à la puissance n plus 1. Donc, on a un à la puissance n. Et maintenant, donc, dès que j'ai un, il suffit d'aller chercher, de remplacer هنايا pour trouver, Wn ou avoir la limite. D'accord? Donc, c'est ce qu'on va faire. Donc, لاحظوا من هاد المتساوية، من هاد l'égalité نقدر نجيو Wn. Donc, Wn شحال كتساوي؟ هي un plus 1 égale. Donc, W de UN هنا عندي l'expression ديالها. Donc, هي moins 1 demi à la puissance de à la puissance n plus 1. D'accord? Donc, هذه هي Wn maintenant. Donc, on a eu le terme général ديال Wn. Donc, directement, la limite, lorsque n tend vers plus l'infini, ديال Wn غادا تكون شحال؟ Donc, لاحظوا هنايا moins 1 demi elle est entre moins 1 et 1. D'accord? À la puissance quelque chose qui tend vers plus l'infini. D'accord? Donc, هي شحال غادا تكون عندي؟ La limite هي 0. Donc, هاد l'expression est envers 0 lorsque n tend vers plus l'infini. Eh bien, غيبقى ليا la limite هي 1. D'accord? Et ma réponse la réponse C. Donc, sauf un exercice, combien de techniques on pourra extraire? D'accord? Donc, j'ai essayé de vous donner le maximum des méthodes possibles. Comme ça, vous aurez les éléments, les techniques, bien sûr, à apprendre et à retenir, bien sûr.